Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim Lai Siangtho na sungah Pasian i a dikna, a lungsim hoihna le mihingte i huaihamna, lungsim hoih lo i neihna, i cihtak lohna thute hilhcianna hong nei hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah vantung gam pen bang tawh na genteh hiam cih leh, lenggah huan ah nasem dingin mi a cial dingin zingtung panin a kuankhia lo neipa tawh kibang hi ci hi. Bangci gen hiam cih leh zingtung panin ah nasem dingin ah mi a muhte cial in ah dangka san pek khat piak dingin kilungkim hi. Tua khit ciangin ah nai 9 pawl panin ah zong nasem lo mi pawlkhat mu ahih manin ah tuate zong dangka san pek khat piak dingin ah cial in ah tuate zong lungkim in ah lo kuan hi. Sun 12 ciangin zong tua bangmah in ah mi na cial hi. Nitak nai 3 ciangin zong cial in ah tua khit teh nitum kuan ciangin zong na cial hi. Tua bangin ah lo kuanin nasem in ah a om ciangin ah nitak khuamial ciangin khasum pia dingin ah, nitha pia dingin ah a sap ciangin ah a kuan nunung pen panin ah pia in ah dangka san pek khat ta pia hi. Tua bangin ah a piak ciangin ah a masa pen pa in ah tam a ngah zaw dingin ah kilamen, zingtunga kuan pa in ah tam a ngah zaw ding kilamen ahih manin ah amah zong pek khat mah a piak ciangin lungkim lo in ah huan neipa kiangah, lo neipa kiangah a lungkim lohna thu gen hi ci. Tua khit ciangin ah lo neipa in ah bang ci, kei i ka dikna hangin ah heh na hi hiam? Kei pen nang tungah thuman hing, dangka san pek khat tawh ni khat a sem dingin lungkim hi lo na hi hiam ci hi. Hih i et ciangin ah hih mipa a lungkim lohna pen a thaman a ngah loh man ah a lungkim lo hi lo in ah amah zah a sem lo mi khat in amah zah in a ngah manin ah a lungkim lo ahi hi. Tuni in ah vantung gam ah zong i et ciangin eite i thalawh pen vantung gam nuam ah nopsakna ngah ding cih hi in ah tua pen i neu tung a kipan tui kisawp in a thalawh pawlkhat om ding a, i sih kuan ciangin tuisawpna a ngah pan om ding a, i nasep zong khat le khat kibang lo in ah ahi zongin i ngah ciangin ah a kibang vive hi ding hi cih zong theisak hi. Tua ahih manin ah tua i thalawhnate ah i sep zawh zah ciatciat i sepna sungah a lungkim pawlkhat om ding a, a lungkim lo pawlkhat om ding hi. Pawlkhatte in ah kei ka neu a kipan tuisawpna ngah, gupkhiatna sang khin, RC suak khin, bang hangin ah hih a nunungate tawh kikim thei ding ci-in ah zong ngaihsun in ah lungnop lohna zong om thei ding hi. Tua bek tham loin leitungah mi a tamzaw i lungnop lohnate i et leuleu ciangin amah zah in ah midangte in ah ngah leh a lungkim thei lo. Tua manin ah khangluite paunak zongah va bang pil gual tung tuang ci se ve. Midangte sangin ah tawm khat mah thaman a hoih zaw deuh in ah a ngah kei leh a lungkim thei lo mi om hi. Tua ahih manin ah mihingte i cih pen a masa ah i lungkim hangin ah a tawpnate i lungsim kikhel toto in ah kilungkim thei lo thei hi cih zong lak hi. Tua ahih manin ah hih Hebrew minamte paunak sungah bang ci hiam cih leh, "Truth is heavy, few therefore can bear it," ci-in ah, thuman thutak in ah gik mahmah ahih manin ah mi tawm bek in ah pua zo hi ci. I kiciamna nangawn zong a kilaihlai thei hi. Denari dangka san sum pek khat tawh ni khat sem ding ci a lungkim pa in ah a dangte tawh a ngah zah kikim ciangin ah lungkim nawn lo hi. Tuni in ah ei leitung mite zong i neu lai panin ah en toto lehang i ngah thupha tam mahmah in ah, ahi zongin ah kilungkim thei lo, i ci a nat ciangin zong i dam nading thu ngen, tuate lungkim tuan lo a banban in ah ngen in ah ei tawh midangte kizakim ciangin ah zong kilungkim lo thei mawk hi. Hih pen duhapna, huaihamna i neihnate Topa Jesu in ah hih Lai Siangtho sung theisak hi. Tua khit ciang a nihna bang theisak hiam? Kei i ka sum pen kei deih bang ka zat ding kei thu hi ci hi Topa Jesu in ah. A nunungte tungah dikna, itna ka neih manin ah nang bang hangin lungkim lo na hi hiam ci. Tuni in ah hih Lai Siangtho hong hilh in ah Topa Jesu i eite tungah itna bangin ah eite zong itna nei ding cih hong deihna ahi hi. Hih gentehna en lehang zingtunga a semte le nitum kuan cianga a semte thaman a kibanga piak pen sipuai a semte in en lehang pen kikaih lo, kitan lo hi. Ahi zongin ah Pasian hong itna zong tua bangmah hi. Eite i vekpi in hong it ahih manin, a kibangin hong it ahih manin ah, amah in hong pia nuam ngiat ahih manin i sep zahzah a hong pia, thaman tawh kituakin hong pia hi lo in ah, itna tawh a hong pia hi cih zong phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah leitungah i ngah thuphate en lehang i kilawm mana a ngah hi lo a, Pasian in hong it mana a hong piak hi cih zong i ngaihsut theih ding kisam hi. Tua ahih kei leh midangte tungah kihaza den in ah, hazatna lungsim tawh ki-om den ding. Tua ahih manin ah khatvei mi khat in bang ci hiam cih leh hazatna tawh kisai in ah lungsim hoih loh zia, Pasian kiangah thu ngen ding ci hi. Ahi zongin ah tua a nget pen ama i a nget zah i a nget bangbang Pasian in pia ding. Ahi zongin ah tua amah a piak zah sangin ah a tamzaw a zah nih pen a lawmpa pia ding ci hi. Gentehna in ah mawtaw khat a nget a leh Pasian in amah mawtaw khat pia ding, a lawmpa pen mawtaw nih pia ding. Tua bangin ah thungen dingin ah kisawl hi. Tua mipa in zong ngaihsunsun in ah mawtaw khat ngen leng ka lawmpa in mawtaw nih nei ding. Inn hoih nih ngen leng ka lawmpa in li nei ding. Tua bang ngaihsun ahih manin ah a tawpna teh bang ngen ding cih ngaihsunsun in ah bang ngen hiam cih leh a mittang a lang khat taw ding cih ngen hi ci. Tua hi leh a lawmpa pen a lang nih a taw ding ahih manin ah, cihnopna leitung mite i lungsim hoih loh zia le i ginat loh zia, duhhap huaihamna i neih zia pen hih Lai Siangtho sung pan ahi zong tuma gentehnate pan kithei hi. Ahi zongin ah tuni in ah eite Pasian tawh hong kikhensak, Pasian thupha a hong khaktansak in bang hiam? Duhhapna, huaihamna, mite tungah itna neih lohna hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah itna tawh, thaman tawh a kituak lo zah dongin ah eite thupha hong pia hi cih phawk lehang, tua leh eite zong thupha bawl thei ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah eite in bang phawk ding? Tuni ka ngah thupha, kei pilna, kei siamna tawh a ngah ka hiam cih i kingaihsut ding kul hi. Tua hi leh kituak lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah itna tawh a hong piak thupha hi cih san theih leh i lung a nuam den ding hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah mi khempeuh tungah a kibang lo in ah thupha pia ahih manin midangte ah a ngah thuphate i en den a, i lungkim kei leh zong a kisum ding hi. Tua ahih manin ah zingtung panin sem ta leng, sun pan hi ta leh, nitak pan hi ta leh cihnopna, Pasian in ah mi khempeuh tawh a kibang loin ama ut bangbang in ah thupha a pia thei pa ahih manin ei hong piak thupha ciat tawh i lungkim ding, ama i deihna bang i sep zawh tantan a i sep ding thupi hi cih zong tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a Lai Siangthote i lungngaih kawmin kei pen koi dinmun a om ka hi hiam? Zingtungah a kuan ka hi hiam? Sun ciangah a kuan ka hi hiam? Nitak ciangah nitum kuan a kuan ka hi hiam? Ahih kei leh ka ngah thupha tawh a lungkim ka hiam? A lungkim lo ka hi hiam? Midangte tungah hazatna nei ka hi hiam cih zong kingaihsun ni. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu mah bang hih mihaupa in ah zingtungah kuan hi ta leh, nitak lamah kuante hi ta leh, itna tawh a kibangin a piak mah bang midang khempeuh tungah zong a kibangin itna a nei zo ka hi hiam, ka hi kei hiam cih kingaihsun in ah tuni Topa Jesu deihna in ah mi khempeuh tungah a kibangin itna a nei zo dingin ah hong deih ahih manin i ngah thuphate ciat mi khempeuh tungah a kibangin itna tawh i hawmkhiat zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.